Nā, kua mutu te whakataetae kapa haka ā-rohe, otirā ngā whakataetae kapa haka ā-rohe inaianei. Nō reira, hei tērā marama ka whakaraupapahia ngā kapa ka tū ki Te Matatini i Rotorua a tērā tau. Ko te rōpū i toa i te whakataetae ā-rohe o Te Whanganui-ā-Tara i ngā rangi whakatā nei, ko ngā taonga mai tawhiti. Heoi, kāre rātou i whakaae kia whakaahuatia ā rātou mahi. Ko ngā uri o Te Kohu, arā, a Tū Te Maungaroa te kapa i tuarua, ā, he rōpū hou i tuatoru, arā, ko ngā uri o Tamarau. Ka hoki ake ngā whakaaro ki ngā kōrero o ngā maunga. Ka wawatahia e rātou kia tiu he rōpū ā, mō ā rātou nā mokopuna, tamariki, nā Riana kai te haere ake, e haere tonu nei. Kua 40 tau a Tūhoe ki Pōneke e haere ana i roto i te, i te rohe. Neke atu. Ā, engari anō a Tū Te Maunaroa, kua 20, kua tata i te 20 tau i mau te atamira mahi ai. Ketekete ana te tangi a te manu, Ka wetaweta te hitekiteki o te wai. Te ata hāpara te ao mārama. Karanga maha, te waka te ika. Nau mai piki mai kake mai ki te karanga o te rā. Ko tō mātou waimarie, me toru ngā kuia nō te Te rorokohanga me kī o te rōpū. I tīmata ai te rōpū i te tau 1937, ā, ko ngā kuia kua eke ki te 95 ngā tau. Ki te aka tū!